Mannalon iti abra agyamyaman iti naawat da tulong pinansyal manipot iti DA car. Nasurok 65,000 ang mannalon iti riyon, puntiri at ahensya ang maypayan iti nasao at tulong. Dahito yung manti report ni Jam Malingan manipot iti Philippine Information Agency Cordillera. Agtultuloy iti panangipaay iti Department of Agriculture Cordillera, iti tulong kadagiti rice farmers iti probinsya ti Abra, babaen iti Rice Competitive Enhancement Fund, Rice Farmer Financial Assistance Program. Itaylaeng nabiit winarasanda iti 5,000 pesos a pinansyal a tulong, dagiti mannalon iti Dolores Kentineg, iti sidong paylaeng tinasao a programa. Iti budget ko ti pangibudgetak na ito ya po katidatay isaganak nga para iti kanayunan na bugaso babayan iti agriculture matlaan. Sa hamuot po nga umdas na dyan maitid iti agriculture nga bugaso mi iso nga nakabudget na po nga para iti additional nga para bugaso. Uy, at tanamimot ang igatang tuman ti usarun ni ngagtaro nun. Ano karunan una ade, di pagbiag mo, usarun ti ulog ti balay. Agyamyaman da gitoy ang mannalon, gaputa sigun kadakwada, dakkelen abanag tinasao at tulong ng runa iti inal daw a pagkasapulan da, ken iti usarin da iti panagtalon. Kasi at unay mo't na ito yung naitid ti naitid nga pagsayaatan ti may isang farmer sa as kagangay, ito nga kimbukat, narigat mo ito na ito panagbiag mi, mannalon mo na yun. Kapun ti kinangato ti magat-gatang usarin di may isang mannalon. Eh, dakkal nga tulong na ito, ya po, kada kami nga farmers, ta maited nga kasla, ited na nga beneficyo para kada giti farmers, tapos usarin mi, akas pagsayaatan iti panagtalon mi. May papaay tinasaong unconditional cash assistance kadagiti mannalon amang taltalon iti 2 nga ektarya alote agpababa an apektaran iti panakaipatungpal ti rice tarification law. Ditoy Cordillera dumanon iti nasurok 65,000 rice farmers ti puntirya ti DA nga ipaayan iti nasao at tulong. Jam Malingan ti PIA Cordillera para iti pagilian.